Ang istorya da mga pangga ni Paitonyo na tiaagom na, maagom na sa sayan juwa, sa sayan nobya na si Bernadette. Kampanahon palan, pag maagom ka, dapat bago mo pakasalan ang nobya mo, papatugdukan mo na tulos daning harong iyan. Apera pa yan duman sa pigtatao mo kung mayo kan damulag dahil kang urag-urag. Kunyan si Paitonyo, talagang tiaagom na, ang grabe ang fighting pipirit, este fighting spirit niya talaga. Tinaw-ana na ning lote. Kansayang panugangan. O, Tonyo, Nonoy, gusto mo nang agumon si Bernadette? Patugdukin na mo ng harong dyan sa gilid. Pinatindugan na ni Paitonyo ning apat na pustido man sa katayid kan harong na Bernadette. Yun na ba, mabukod-bukod naman, kuruko niya naman, matipon-tipo naman yung sa diring abo, sa dapog. Habang nagpapako-pako daado man sa itaas kan pigtutugdok na harong si Paitonyo, nasiripan da kan sa iyang panugangan na bayi mga tugang, apuera da sa daradarang martilyo, igapan daradarang lato-lato da. Pagtangad da kan panugangan na bayi, yung gaya da ang nadungawan na habang nagpupukpok si Paitonyo sa taas, lato-lato. Ayun na, ay dahil naman ito kubag you cannot unsee what you see, what you saw. Nahiling na kan panugangan na bayi mga tugang ang martilyo ni Paimong Tonyo. Tapos ang lato-lato. Ay, kunyan da, nagburulakog da sumatak ang pangnugangan na bayi, garongay kunyan. Garongay na, grabe man. Ngayon, kinaulay da ka sa panugangan na bayi, kinaulay niya da si Bernadette, takon talagang porsigido na. O, nini, talaga na, maagumon mo na si Tonyo. Sigurado ka na, kanda mo nahihiling ang lato-lato na. Baka dahil mo kayahon nini, kung ang pigtutugdukan na harong ang sukol 8 por 12, na mo naling ang daradara 8 por ligo. Sabi da ni Bernadette, ano naman si nanay? Tinisting mi nanay. Kasya man.